لله رب العالمين، نحمده كثيرا ونشكره جزيلا ونستعينه ونستغفره ونعوذ به سبحانه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يغرفان جل بين وندي صبنين هي بونان سفان جل وبدا جودا ونا وسو سوي دلا هي كاسنغا كوتلم تا سون توندو كوتلم تا يافتن ذنوب رمبا كوتلم تا غرفان جلي يدنيا وينسي la tʋm wẽnsã fãa gilli. Wẽnnaam sẽn wa n ka ne yɛb ninga menesd ka be n na n pem yẽ soaba t'a leb n kẽ meneng pʋgẽ, la yam ning me meneng sẽn wa n zomba soaba ne Wẽnnaam tẽeg tɩrga, yẽ me ka le tõe n paam kãndd me sẽn na n leb n belem yẽ soaba t'a yɩ kãndd ye. D tabenda d sũy n maan kaseto soab sẽn tõod la hakɩk me n tɩ l ka be rallame tɩ yaa Wẽnde, Wẽnd me yaa yembre lagm n tar ka be ne a ye. D maana kaseto tõnd zug soaba nabiyaama Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem-sõngo, a yaa tẽn-tʋʋm wagle. Wẽnnaam tʋmsa lame dũni yikd neng taoore t'a wa ne kãndgre, n wa ne lislaoongo, n wa ne manegre, n wa ne zʋg-sõng gilli. A taasa Wẽnnaam dĩinã taasg sẽn maneg, a boola boolg sẽn pidi, a maana pʋ-peelem tɛk-tɛka kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n dola la pʋʋsa a sẽn dol tɩ yɩd neerã sẽn kõ nabiyaamã, a sẽn yẽls n manega poorẽ dãmba. Nabiyaam ning sẽn yaa tõnd tikida, leb n yaa tõnd yãagda, yẽ ne zak rãmb la sahabse la tabiun dãmba, la ned woo ned sẽn pʋgdb ne manegr la wẽn-zoɛɛga n na n tog n tãage tʋʋmã yaooda raare. Wẽnna vɩɩm ne rẽnda, Wẽnna baasd fãa gilli ne yel-kãnga, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo, Wẽnna lokd fãa gill wẽn-zoɛɛga, Wẽnna yaafd zũnuuba, woto Wẽnnaam tɩ Wẽnna reegd fãa tuubuga, woto Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana laafɩ. Keelem sẽn be zĩig ning fãa bɩ Wẽnnaam zẽka n bas zamaana, yʋlsg sẽn be zĩig ninga bɩ Wẽnnaam sika zamaana pʋga. Wẽnna wa ne yɩms saaba, Wẽnna zãagd ne yõ saaba, reng taoor dãmb sẽn yaa lislaamba, Wẽnna yaaf bãmb me, Wẽnna paas b yʋlsgo. Tõnd me keta dũni n gomda, Wẽnna maan d segl sõngo, Wẽnna yʋls tũudmã n kõd fãa, Wẽnna baasd fãa gilli baas neere. Pʋʋsda Wẽnnaam barka soab ning sẽn leb n lomse tɩ d seg taaba rũndã zaabra n yaa lamus zaabre n zemsdẽ wala jumadiya al akhira wa rẽenem daare ya yʋʋm tusr la kob naase la 45 n yaa higira wa n yaa wala desembre kiuugã ra sẽn piila naase n na n kõ yʋʋm 323. Tɩ d paama taaba piisẽ moske Abubakar Sitar n na n kell n tonge Imam Bukhari sahiha korengo. Pʋʋsda kelgdbã sẽn be b kaane. La sẽn be b kɛɛng n zãr n kelgd tõnd rezo wã zugu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, rũndã na n bas zĩnd 94 n ya wala Bukhari wa sõsg rãmba. D ket n bee gaf ninga n ya kitabu ahadith al anbiya, gaf ning sẽn kõt vẽenem ne wala nabiyam dãmba kibaya sẽn da loog tɩ d ket n be Wẽnnaam sẽn gom ne nabiyam ninga wa Annabi Musa alayhi salam. Nabiyam kãnga mikame t'a yɛla yaa wʋsgo ne sẽn mik t'a poorẽ dãmb namsa lame. Kazalika yẽ menga a leb n yãa toogo a da'wa wã pʋga, donc yaa rẽ n kɩte t'a vɩɩmda yʋʋm 40 yella pʋga, yaa rẽ n kɩt Wẽnnaam gomda yella wala wʋsg wʋsgo. Naam, d sẽn na yik kitaab kãngã pʋgẽ wã, rũndo ya baab sẽn paasd 14, d na n goma Annabi Musa nebã yelle. Naam, donc yaa rẽ n kɩte tɩ Bukhari yeelame, qala al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari yeelame Wẽnnaam yʋlsg bee yĩnga tɩ rignoor sẽn na n paas wala 14, a yeelame tɩ baabun wãnde ket n yaa rignoor sẽn na n kõ welsgo, a na n kõ welsg sẽn tar tõkore ne Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Naam, t'a yeele hadith n na n paas 394. قال حدثني إسحاق بن نصر. بخاري يلي سنسن إمام إسحاق يا نصر بيغا تنا الإمام السعدي البخاري. قال حدثنا عبد الرزاق، يمي يلمي سنسن تنسن تابندي حديث من عبد الرزاق عن معمر ريغي لمعمر بن راشد نيني عن همام بن منبه ريغي لتابعي همام هي منبه بيغا أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول تيلو ما صحاب وغلا أبو هريرة ونم يرد بينا تصحاب غيتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ونم تنتم يلما ونم فوصلات الربينا قيل لبني إسرائيل تبي إلى بني إسرائيل دمبا إسرائيل قم به يهود دمبا ريال بلميا ودخول الباب كين نورا معنى كين تنغا تري نورا وانك سجدا تيم يا نبي يسجود مان با وغور ويندي سيكي من وينام توري لا جيسن وينام وقولوا لا يليا حطة يا فلرت ويندي لوبي لوتون هندتم دي فازيمسا فبدلوا تبنان تدغ وينام غومدا basakan yeto kota ya fay wa dakhalu leben ken tenga di nono kasonwa yazhafuna to ya hin yirda ala astahihim wa bikirba zutu fondo ando fana man sujude wa qalu la leben yel wenya habbatun tiya bombele fi sha'ratin bizubu fo. Naam, donc di deme ti Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam a sẽn gom hadith kãngã wa tʋls mayama d mim tɩ Wẽnnaam goma suratul Baqara la suratul A'raf yel-kãngã yelle ne sẽn miki tɩ bãmba sẽn wa n pɩʋ koomã n sawa Annabi Musa alayhi salatu wassalam a sẽn wa n pɩʋ ne Bani Israil dãmb kooma tɩ Wẽnnaam kell halak Firaun ne zãma wã wakat kãnga b saglb lame tɩ b na n yii beene n kẽng Filistin, Filistin la tẽnga Wẽnnaam me tɩ b kẽnga bala b yaab rãmb zĩnda be n da tũ Wẽnde yãmb bãne la mikame tɩ neb nins sẽn be beene wã yaa Aad la Samud rãmba, Aad la Samud rãmba bãmb da keta beene yembre yembre yaa rẽ n kɩt masã tɩ Wẽnnaam sagla Musa alayhi salatu wassalam t'a tall Bani Israil dãmba n kãagba b lebg lislaamba n lebg n kẽng tɩ lislaamba zĩ yaa be. Donc Musa sẽn wa n na n yi n kẽnga b reng n yeelame tɩ tõnd paame kebare tɩ neb n be tẽngẽ wã la rẽ wã yĩnga yaa neb sẽn yaa nindaado. Donc Musa yãls tɩ bãmb dɩ kiba tɩ sek sõma tɩ b yaool n kẽnga. Rẽn kɩ tɩ Muse tɩ sã n woto ya buud 14 la sẽn pʋgd yẽ wã zak toor-toore. Donc b na n yãkame buud fãa ya nin-yẽnga tɩ b naag taaba n ya groupe n kẽnge n tog n maan tẽngã visite, n tog n dɩk tẽngã kɩɩbã ye n lebg n wa togs bãmba. Donc b sẽn sɩd kẽnga, b yeelame tɩ b kẽnd n tog n lʋɩ ned a yembr pʋʋg wã. Yãmb me tɩ Samuud rãmba, b yeelame tɩ b ra koɛɛrag n yaa kãn tɩ yɩ kobs naase. La neb sẽn da yaa wogd n yaa wẽba tɩ neda bee pʋʋgã n tʋmne wakat kãnga a sẽn yã bãmba wa, a yõgb lame n kell n seg n naaga raado n tall n kul n na n tɩ wilga koamba mi tɩ yaa neb me la woto bala b yaa kɩds-kɩds wa. Bãmb getame tɩ bãmba yaa neba ya kɩ bãmb yaa neb sẽn nin-daado. La Samud rãmba yaa neb sẽn bedme la b yamã ka waoo ye, yaa wa naafo sã n ning wiir bala fo tatame n tɩ kʋ. Donc yaa rẽ n kɩt moasã bãmb me sẽn paam tɩ yõg bãmb n kuil wotone wã ziigã tɩ sobga tɩ b regl bãmb vɩɩg wã ka mi tɩ b tõe n zoeem wa ziigã n sobga b zemsã taab n kell n zoe. B sẽn na n lebg n wa Sainaa wilgem tɩ Musa rãmb sẽn be zĩig ninga wã alayhi salatu wassalam, b sẽn wa n ta wa Musa yɛlb lame: mam dɩka alkaoor ne yãmba tɩ yãmb sã n kẽnge n tɩ paam kɩba ya bɩ ra togs nebã ye, tõnd na n deng zĩnd ne taaba, bala yaa maam n tʋm yãmba yẽ loogr poore tɩ d yaool n gesd sẽn na n maanega. Donc wilgem tɩ b sẽn wa n ta wa ne piigã gill yeelame tɩ way bãmb pa na n kẽng ye, bãmb pa rabde ba pa na n bas tɩ bãmb buudã ne tʋ n kẽng zoab kãnga tɩ bala yaa neb sẽn yaa nin-wẽba. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين. Yaa fo Musa, ad bee tẽn-kãngã pʋga neb sẽn yaa pãn-kɩgems rãmba. وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها. Tõnd pa na n tog n kẽ tẽngẽ wã n na n zab ne bãmba n dee tẽnga sã n ka tɩ Wẽnd yiisb tẽngã n kõ tõndo. فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Tɩ bee tɩ b sãn sɩd yi n bas tẽngã yẽ, Wẽnnaam sã yele tõnd kẽnge tɩ n na n kẽngem yẽmba ne. Donc wilgem tɩ bãmb yeelame tɩ bãmb pa rabde b zoe n tõdgem wakat kãnga la bee tɩ bãmb pot n na n togsa b nebã menga tɩ Musa yeel yaa sã n mi tɩ yãmb pa na n tog n kẽng zabra فاكتموا عني, bɩ mõneg n solg kɩbara n da togs zãma wã tɩ nebã wa murs n tõdg ye. Donc piige sẽn looga bãmb kẽngame n tog n togsb nebã. Donc tɩ fãa lagem taab n tõdg ya nebã yiib bal n zĩnd be ya mumin dãmba. Wẽnd yetɩ قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Donc nebã yiib n zĩnd beene yɩ mumin dãmba bãmb yeelame bala bãmb na n pʋga Musa ne Haruna ya Wẽnnaam sagl n sa wa Wẽnd sagl pa kiisd ye bãmb me n solg yella n pa togsb nebã ye yãmba ne. Rẽ n kɩ tɩ Musa sẽn wa n modg b modg b modgba rẽ tɩ b yiime b pa be Misr ye, b ka be tẽng pʋgẽ ye. Wakat kãngã n be wɩɩgẽ wã n sõm n pɩʋ désert Saina désert n kẽng Filistin tɩ b be beene ye tɩ bãmb pa na n kẽng ye. Donc ya neb sẽn yi zu-keen-dãmba tɩ pʋdẽ wa yeel bala fo Musa: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Sãn mikame tɩ fo ya gĩig ne zabra fo tõe n tog n dʋʋme n babs Wẽnde tɩ yãmb yiibã kẽng n tog n zabe. Tõnd yẽ sẽn be ka wa tõnd pa yẽrgd ka ges moẽem sẽn gomde mi tɩ moẽmbã sãn gom woto yaa n gam moẽmbã na yeelame tɩ bõe mumin dãmbã meng sãn gomd gom kãnga yaa n ba mumin dãmbã na yeelame tɩ bõe mosã yãmba ne la. Donc yaa rẽ n kɩte Musa wa n ges tɩ b tõdgame wã la Musa na n kos Wẽnnaam yetɩ bõe: إني لا أملك إلا نفسي وأخي. Wẽnde fo me la sẽn ne wã fo n ne désert ka sẽn yãs zãma sablga mam sẽn tõe yãmb nong yõora la m kẽema Haruna yã mam neda mam sẽn tõe n fo ras yaa yẽ ket ba baa yen pa tõe ye Wẽnde yãmba ne la فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Wẽnde wã ne welgre tõnd ne zãma sẽn yaa tar yɩ dĩndame sʋka. Donc a kosame tɩ Wẽnnaam welg yẽ ne zãma wã sʋka tɩ kɩ tɩ Wẽnnaam dee Musa toaag zĩig pʋgã: قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. Wẽnnaam yetɩ bãng tɩ yeb n kuriiri a yaa haram ne bãmba yʋʋm 40 la b na n pa weoogẽ يتيهون في الأرض n kẽ b sãn vẽ beoog n tar kẽna tɩ bãmb na n leb n kulem b sãn kẽn n kẽnd tɩ zĩigã woto maag tɩ b yetɩ b na n gaa ne yika yibeoogẽ bãmb lebg n mikame tɩ bãmb sẽn gaa ne zĩng zaam wã bãmb sẽn da beebe zĩig ninga wã bãmb ket n be pa yẽrg ni. Donc yʋʋm 40 la b sẽn zĩnd beene wã, Geneva zikeen dãmba, yʋʋm 40 b sẽn zĩnd be wã la b wa yel Musa tõnd pa na n tõog daar fãa yaa kom pa sõngde tõnd paam rɩɩbo désert kãngã fʋk nebã wã rooga ka yãmb n tõdg la yãmb tõdg tɩ Wẽnnaam weoog vɩɩm tɩ b Wẽnnaam na n sik bõe t'a marsɩɩda la li-nobd sẽn nemda n kõ beene n ket n belgdba wa yeelba tɩ bãmb ba sake bãmb data kʋʋrã, bãmb data bugum sẽn na n sẽed nemda tɩ wa yetɩ liil wa meng rig yõga yaa toogo tɩ Wẽnd kɩt b pẽlgd zagsã tɩ b taoos ne wa noose fãa yil ya Wẽnnaam sẽn belg ne bãnda tɩ b tũ tɩ b tõdg yille yãmba ne. Donc Wẽnd sã wa kãabr yahood dãmba ad b tʋma yel beeda tɩ reng taoor wʋsgo. Donc yaa rẽn kɩte tɩ b sẽn zĩnd beedẽ wã, Annabi Harun maana kaalem, Annabi Harun sẽn maan kaalmã la a yik n yetɩ ya Musa n koɛ yãmba ne b reng wa ne zulɛ tɩ Musa n koɛ kẽema b sẽn solg n sa wa asaro in kana daifa tɩ b yeelame tɩ Musa kosa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zẽk Annabi Harun kũuma t'a wa kolg n gom neba tɩ ad yaa wakat na tɩ Wẽnnaam deega yõora kɛ wa illa ka Musa n kõ nede. Donc b sẽn zĩnd beedẽ wã, Wẽnd buuda leb n paama Annabi Musa. Musa meng yaoog bee be rũndã yãmba ne la yʋʋm 40 pʋga nabiyaam dãmbã yiibã roogem alayhim salatu wassalam tɩ b saam dãmbã ki tɩ kell koamba la yag n sa mosã bãmb wa n gesame tɩ yella sẽn be zĩig ninga wã bãmb sãn ba sak Wẽnnaam yella bãmb me na n kiika bala sãn ka bãmb sak n gel n kẽng Falestina yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam lebg n dik nabiyaam maan dogl Nabi Musa karen-bi-kãsenga Yusha bn Nuni tɩ yẽ lebg nabiyaam Musa poore n na n lebg n kãag moasã n kẽng tẽngẽ wã yagsame la sẽn tɩ gom-gom yood n tɩ Wẽnda la Wẽnnaam yɩɩlame tɩ b sã n kẽna n wa tʋgenta bal Falestin ya tẽng sẽn dame tẽn kurre b meelame n ning lalga n tar pɔgd sẽn kẽedẽ la yita tɩ Wẽnnaam yɩɩl bãmba tɩ sã wa na n tʋg n kẽ tẽnga Wẽnnaam kõo sore rɩɩbo la tɩ woo tɩ sẽn bɩ la rɩɩb buud fãa yaa halal ne yãmba la sẽn be ne yãmba yãmb sã wa na n tʋg n kẽ tẽngã rig noorẽ wã yãmb sã n ta be bɩ fãa gill na a taaba n lʋɩ maan sujuuda n wɩ tɩ yãmb sika y meng ne Wẽntaam taoore y sã n maan sujuuda tõnd la yeele Wẽnde lubi tõnd sẽn da tõdg la tʋm yel-beeda tɩ looga Wẽnde lubd d yʋʋr yĩnga tɩ tõnd Wẽnnaam na n yaafa gilli la a leb n fõ yel-sõma n kõba tɩ b lebg n kẽ be n na n sa woto Wẽnnaam yella. Donc b kẽname n ta tẽngã noore n yetɩ pa yetɩ maan sujuud wa Yʋʋsa sẽn maan sujuuda la b sẽn yẽred ne kɛgba bãmba maan sujuud ye ye waoog menga la zĩig ninga kɛgba la b rɩkd n sõd biisre n kẽnda bon b sẽn yetɩ b sãn kẽ tẽnga bʋ b yetɩ bõe sujuuda zĩigẽ bãmb kota yaafa la lubri tɩ bãmb sẽn tõm tɩ ka zemsa la b yetɩ Wẽnde zoobg n kẽ n fora n dat n boos n fooga ye b sẽn sa botr Wẽnnaam goama yã bale yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wa n wa Surat Albaqara wa id qulna tẽeg wakat ning tõnd Wẽnnaam sẽn wa n yeele udkhulu kẽeya hadihi lqarya tẽn-kãngã woto wa tɩ tolsmã Filistin Baitul Maqdis Wẽnnaam yeelame tɩ kẽe tẽngã yaa fakulu minha rɩya n yi tẽngã pʋg yaa haythu shi'tum zĩig ning yãmb sẽn wa n tog n dat fãa ragadan yam leo la yalem ned fãa rɛɛ sẽn dat tɩ Wẽnd maanam tɩ yaa halale wadkhulu lbaba la yãmb na n kẽ tẽngã rig noorẽ wã sujada tɩ yãmb yaa sujud maandba wa qulu la yeele sujuudã pʋg yaa hitatun lubr yaa ne tõnd sẽn da tʋm tɩ roogã nagfir lakum tõnd Wẽnnaam na n yaaf n kõ yãmba khatayakum yãmb tʋm tʋʋ tɩ sẽn da tʋm tɩ loog tɩ pa zemse wa sanazidu lmuhsinin bilf bala tõnd Wẽnnaam na n paasa manegd b keool la b yel-sõmde Wẽnd yetɩ b sẽn kelg woto wa fabaddala alladina tɩ neb nins na n tedg yaa zalamu n wẽg b mensa wɛ qawlan b tedga koɛɛga gayra alladi tɩ pa yɩ ne koɛɛ ninga qila lahum b sẽn da yeel bãmb rẽenemã tɩ b sẽn kẽ tẽngã b yeela tɩ hɩta wa ye yãmba ne la b sẽn yeel woto n kẽ tẽngã mosã Wẽnnaam sũurã puuga neba tɩ Wẽnnaam na n lebg b min n zɩte daara yembre bãmb tus 60 n ki bala Wẽnnaam yĩisb lame Wẽnd yetɩ rũndã tɛka dũni na n yikame tɩ yãmb sõora pa yɩ wʋsg ye Wẽnnaam na n yẽesd gilli bala Wẽnnaam la f sẽn sa botr woto wã rẽ n kɩ tɩ yaa fa anzalna. Tɩ tõnd Wẽnnaam na n ziki ala alladina zalamu, neb nins n wẽg meng ne gom nins b sẽn gom tɩ rooga yaa regezan, sibgre min assamaa, yi saasẽ wã, saagã nimbãagame tɩ yaa ballgo, bima kanu, ne bũ-ning bãmb sẽn da yi yafsukun, n wat ne tar yi dĩn tʋʋma. Bala yaa paoor ne Wẽnnaam n yaa tõdgr vẽeneg n yaa sabotaa. Tɩ yẽ Surat Albaqara. Surat Al'araf, Wẽnnaam kell n goma yẽnda: wa id qila lahum, tẽ wakat ning b sẽn wa n yɛɛlba, Yahud dãmbã, Wẽnnaam sẽn gomda: uskunu, zĩndiya, hadihi lqarya, tẽng ning sẽn tõnd biisdã neng taoora, Baitul Maqdis wa, wa kulu minha, yãmb na n dɩɩme n yɩ tẽngã pʋga, haythu shi'tum, zĩig ning yãmb sẽn wa n dat tɩ Wẽnd maanam tɩ yaa halal n kõ yãmba. Ye fã yãmb n ko, fã yãmb n sele, fã yãmb n bude, Wẽnd n kɩt b sogla n bĩng yãmba. Wa qulu, la y yeel yaa hitatun, Wẽnde yaafa la lubri ne tõnd sẽn tʋm tɩ ba zemsa. Wadkhulu lbaba, la y kẽ tẽngã rig noorẽ wã sujada, tɩ yãmb yaa sujud maandba. Nagfir lakum, tõnd na n yaaf n kõ yãmba khati'atikum, yãmb tʋm tuuti wa. Sanazidu lmuhsinin, bilf bala tõnd na n paasa manegd b keoore. Fabaddala alladhina zalamu, tɩ neb nins n wẽg m mensã sɩd na n tedge minhum, n yɩ pʋgẽ wã yaa qawlan, koɛɛga to, gayra alladhi, tɩ pa yɩ ne koɛɛg ninga qila lahum, b sẽn la yeel bãmb tẽngã kõm wakat b yeela soaba ye, b tõdgame n sa woto Wẽnde. Fa arsalna, tɩ tõnd Wẽnnaam na n tʋmse. Bakara ya fa anzalna, tɩ tõnd Wẽnnaam sik la ka wa. Fa arsalna, tɩ tõnd Wẽnnaam na n tʋmse alayhim, bãmba rãmb sẽn yaa tõtbã zug yaa regezan, sɩbgre la ballgo, min assamaa, n yi saasẽ wã, bima kanu, ne bũ ning bãmb sẽn da yɩ yazlimun, da wẽgd b mensã ne Wẽnnaam tõdgre. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ yaa yẽla nabiyaamã Abu Huraira sẽn yeele: qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, tɩ Wẽnnaam tẽn tʋm yeelame, Wẽnnaam pʋʋsg la a telgr bɩ a yĩnga: qila li bani Israil, tɩ b yeela Bani Israil dãmb yaa: udkhulu lbaba, kẽ rig noora. A Yusha bn Nun alayhi salam a wa n talb n da tẽngã rig noorã wã, a yeelame tɩ kẽ tẽngã rig noorã wã, yãmba ne la sujada, tɩ yãmb ya sujud maandba, n waoog n zɩsg menga, n zɩsg Wẽnde la y faag menga. Yãmb n ges Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam, Wẽnd sẽn pak mak n kõ nabiyaamã, nabiyaam sẽn na n wa n kẽed Maka ne tɩ nabiyaam sulgo zugo, b yeelame tɩ nabiyaam kẽname tɩ na n da kilo wa naas banu, tɩ nabiyaam ba tɩ n doog zugo ye, a yuglo kell n taba a kokora, a lemda sɩɩsda a moẽ a yõoga fãa ya sik n meng ne Wẽnde, ne Wẽnnaam sẽn pak mak n kõ a wã. Bala b yõsga meng ne Yahud dãmba. Donc nabiyaam sura woto n pa roogde tɩ yaa sũ-noog la nintam sẽn doogde t'a maan la zikr n tʋg n tee Wẽnnaam dooga ba tɩ Yahud dãmba, yãmb pa nabiyaam dãmba, yãmb yaa nin-zaala, tɩ b yeel yãmba tɩ siki meng n waoog Wẽnde, tɩ Wẽnde tẽngã n kõ yã, tɩ yãmb tõdg maan waoog menga. Wa qulu, la yeel yaa hitatun, ay Wẽnde lubi tõnd yĩnga, tõnd sẽn da beega wa. Fabaddalu, b tɩlg wa tɩlg Wẽnnaam gomda pʋtoogo. Wa dakhalu, la pʋr n kẽ tẽngã yaa yazhafuna, tɩ b yaa sẽn yẽrda ala astahihim, b seesã zutu. Wal istu huwa dubur wa jam'uhu astah. Donc wilgem tɩ moẽ b yẽrdame tɩ yaa b seesã kegba zutu wa. Wa qalu, la b yeel yaa habbatun, ad yaa bõn-beelle fi sha'ratin, be zoobg pʋga y sẽn na n sa woto Wẽnnaam yella. Donc koɛ-koɛɛga nafa sẽn be hadɩsã pʋga yaa sẽn tẽegd tõnd bala Bani Israil dãmba, b ya zu-keen dãmba. Bala b sã n gom Yahud dãmbã yelle, nina tɩɩdame tɩ b rõt b lame. Ya sãn ges rãmbã yiibame kood lislaamã Filistɩna kõ rãmbã taa tɩ suiig la wa la b sẽn kʋʋda kambã yɩɩda tɩ suiiga yãmba ne la tɩ b naag taab sẽn be dũni wã fãa n get n tɩ yaa halal. Laysa alayna fi lummiyina sabil. Bal lislaam kʋʋpa sãam yahuuda arzãn kõome yõ yaa loɛɛgb ninga fo sẽn ko lislaambã sõor ninga la fo me arzãn daraja. Bala b zibida tara tags kãnga tɩ yaa yẽ n beebga f rãmb sãnda. Donc yaa rẽ kɩtɛ tɩ hadisa ne aya rãmbã yaa sẽn bẽnegd bala yahud dãmbã zu keelmã sẽn ta zĩig ninga fo sã wa zĩig taabr zug n dat n yẽsne mama fo pɛgd das tã wã bala pa waoog Wẽnnaam alkaoore fo ne dĩng sẽn na zĩig kaana yẽmba ne la rẽ n kete tɩ moda Ibn Taimia yeele sãn pa ned sẽn bata tʋʋma n zĩig n pak yẽsg ne yahuuda bala soab ning sẽn naadba menga pa tar affaire ne Wẽnd wa tɩ fo n na n tar sẽk n zĩig n gom ne b accord vɩɩdo bala b toog ka be kɔa b sã wa zĩig n gom accord dãmbã yaa pãng n kae b sã wa ka pãnga b zĩig tɩ b yẽsdame tɩ b sɩsɛba la b sãn tar pãnga bãmb yɩɩda la loa b yɩɩda la loa yẽmba ne. Donc yaa rẽ kete tɩ yaa bũni sẽn yaa vẽenega bala b kɩɩsa Wẽnde la b le pa Wẽnde la b le sabot Wẽnnaam yella tɩ wã fãa yaa bũmb ning sẽn yaa zu-beed tagmse bũmb ning sẽn yaa zu-beedo tagmse. Naam, yã alqur'ana pʋga wa qalat alyahudu yadu llahi maglula b yeelame tɩ Wẽnnaam lebga wã yahud dãmb yeelame tɩ Wẽnnaam nuga gõdem Wẽnd nuga pa tẽegr yɛsɛ Wẽnnaam lebga beed soaba wĩnd yaool yaa bãmb zogr la rẽ yẽmba ne la b le yeelame laqad kafara alladhina qalu لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. بما يتي وين لبغا تلغا la hami tara pẽngd ba wa pẽng bãmb yahud dãmbã tɩ bãmb tõe n sõnga lame n zãane ba yahud dãmb sẽn gom Wẽnnaam gom woto Wẽnnaam sẽn n jatba yẽmba ne la b leb n yeelame nahnu abnau llahi wa ahibba'u tõnd yaa Wẽnnaam nong n taase la nong n taas koamba tɩ Wẽnd yetɩ sã ne bõe tɩ b yõogd ne yaabd n bugum nong ba sɩd wa b le yeelame ned fãa na n kẽ arzãna sãn ba yahuuda ye sã n belga meng tɩ Wẽnd ba yahuuda arzãna yaa haram ne fo tɩ bala Wẽnd yaa bãmb ba yãmba ne tɩ ba pa namsda bii ye a sẽn maan to-to fãa yaa neda yẽ me la b sẽn tar yɩl biida tʋʋmã tɩ Wẽnd me yaool n pa rat be bala Wẽnd pa tar dogem ne bõn-naandg lam yalid wa lam yulad Wẽnd pa rog bũmbu bũmb pa rog Wẽnnaame Wẽnnaam naaname Wẽnnaam pa roge taala llahu amma yaqulu zalimun. Kadhalika hadith menegdame tɩ ãdem-bii wa tog n kẽ Wẽnnaam goamã pʋga n na n leeba maana wã maa teemã maana wã maa pʋd n kẽ Wẽnnaam goamã yeta ba tar maana ye la yaool n tara maana maa Wẽnnaam sɩf rãmbẽ wã b sõda lame t'a yaa zu-noor bɛd sẽn halkan ãdem-biiga t'a sẽn yetɩ bõe habbatun fi sha'ra wã hitatun la gomda Wẽnde lubi tõnd sẽn tʋma tɩ b yetɩ habbatun bõn-beelle fi sha'ratin n be zoobg pʋgã ne tɩ yaa teebg ne Wẽnnaam yella tɩ Wẽnde yaa sẽn wilgdi Wẽnnaam goamã pa tɩɩmd ye Wẽnnaam goamã a pa ra teengã ye fo sã n wa tʋg n teemda tɩ yaa wala sabotaa a yaa bũmb ning n yiisd yãmba dĩinẽ wã qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Donc ned sã wa tʋg n sabot Wẽnnaam la aya rãmba la a tɩ n tʋʋma tɩ f n zomba soaba n wa ya ning ning fãa rẽ n ket tɩ tẽegr wakat fãa neb nins sẽn dɩkd wala aya rãmba maa b rɩk dĩinã tagms rãmba n tar n maan film dãmba limam sẽn pʋʋsd la a tõod poore n ba ne maa no-wɛlla sẽn kolga b na n sɩnga film koeesa n wilgi tɩ sakdame tɩ sãn da yɩɩd goam tɩ nabiyaam meng rɩ no-wɛll n fãa yaa sũ-kuiir goama tɩ sahaabsã kẽnga no-wɛlla na wu gom bãmba fãa n ba zoet Wẽnda rãmba. Donc yaa rẽ n kɩ tõnd sẽn be zaman ninga wã ned sãn pa maan gʋʋsgo a tõe n wa tara film koɛɛ ning pa yir mini tɩ yi t'a yiisa lislaoongã dĩinã wã n ka bãnge bala yel wa yel sẽn yaa dĩinã paoore pa ra tɩ lislaam gɛsa ye lislaam da rɩka n sẽegme ba yel ning watame tɩ na rɩka n dar n pa taar n soe n ges wa yãmb mengã n sẽegd wẽnga wa Omar yeelame Wẽnnaam yɛl tɩ bɩ yĩnga amitu lbatila bisukuti anhu yel vɩɩd sãn kẽ société wã pʋga modg t'a ki t'a be ya t'a ki ne yãmb sẽn na n sĩnd n pa sẽega ye yãmba ne la wẽngrã bee pĩnd wa la yaa bõe la sãn ka be ka rãmb wã bala pa gʋlsa pa tar yõod ye la rũndã rũndã nebã rata yel yoog sẽn pa zems yẽ la b sẽegda yẽ be profil wã yẽ la b tar n pʋɩ taaba tɩ bũmb sã wa t'a tõk ne dĩinã tɩ ya dĩinã paoore fo sãn sẽega fo me tara bõe o zũnubã pʋgã donc ya gũusg n be beene wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yusalunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun. Donc ned fãa maan sugri n da wa tʋg n dʋg zɩɩb ning sẽn paas zɩɩbo fo sẽn pa tʋma ye. Naam, d sã n gese. Wẽnnaam sike rigzan. والرجز هو الطاعون، وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الطاعون، حديث عائشة وأمنا زين بي بسوك نبي يا ماتي طاعون يا با بل طاعون يا باغا هم فرق الزمان تكلكم زوبري تدار فا يمتين تو يار قبا mumdo me ya ti kuda me ke nan do nan gutu be nan nan dikiya don yahud damba hin ki wenda ayi sababu ti wẽnnaam sik tauna tɩ yaa bãag sẽn da be yahud dãmbã soolmã. Nabiyaam tara a ra rag n yaa bãaga tɩ Wẽnnaam ninge zarbd reng taoor dãmb sẽn yaa tõtba la Wẽnnaam yãka la bilf n fẽeg nabiyaam poor wã. Nabiyaam togsa woto tɩ lislaam wo lislaam ya mumin tɩ ba kãnga wa tɩ zomma soaba mam yita kasete tɩ Wẽnnaam kẽesa arzãn alkiyom daare ya wa korona wã sẽn da wa COVID 19 n da vargd ne kũ-rãmba yãmba ne la donc a sãn tɩ yõng fo yaa Wẽnnaam, fo yaa wẽn-tũud bala a ye fo yella manegem bãa sãn wa pa li-dẽngã wã n da wa n valgd nebã fo sã n lood fo zãag f meng ne lagm n taara yɛls ne pʋʋsgo Wẽnnaam sãn sak Wẽnnaam zẽkra yaoog nong n basa soaba. Donc yaa taune yaa bãag sẽn valgd zãma pa kʋʋd yemr yembre kʋʋda zãma yãmba ne la yahud dãmbã neng wã Wẽnnaam sika lame n zom bãmba la yaa bõe yaa bãmb zu-keelmã la b waoog n menga ne Wẽnda Wẽnda tɩ fa anzalna tɩ tõnd Wẽnnaam siki ala alladhina zalamu n dogl neb nins sẽn wẽg n mensa wa rigzan nong la sɩbgr la balgo min assamaa yi saagẽ wã bima kanu ne bõe ning bãmb sẽn da yɩ yafsukun wat ne tar yɩd n tʋʋm tɩ yaa paood ne Wẽnde. Donc yaa rẽ kete tɩ zãma bãasã wa tɩ paam lislam a maanda sugri bala kʋʋ nabiyaamã sahabs wʋsgo tɩ yʋʋm kãnga sahabsã kiime ha tɩ Sidna Umar menga yɛɛs yãmba ne bala kʋʋ lislambã sõma hata tɩ sahab bɛda tũ be n loog tɩ yaa tauna n wa amu amwas hɩɩra yʋʋm piila ne ha tɩ wakata meng wa yɩ kɛŋga bõ yẽ la ware yẽ la bãaga yãmba ne daar fãa sahaba 60 n tõe n ki ha tɩ mum n kong. Donc nin-kẽemã yembrã wa yel Umare mam nan boosã n fo gʋls lɛtrã tɩ dog n kõ neba neb nins sẽn vɩɩb wala londa pʋsẽ wã zags nins sẽn yaa londa b yik nebã n dʋ tãmsẽ wã tɩ Wẽnnaam sẽn sak bãagã loodem tɩ Omar sẽn na n sag tɩ b yiis neba n kɛ tɩ ba n dʋ tãmsẽ wã tɩ Wẽnnaam na n zẽk bãaga rẽ tɩ kʋʋ sahabsã wʋrs tã looge yãmba ne. Donc yaa rẽn kɩtɩ t'a yaa balgo a sã wa tõng wa zamane a ka naana ye la kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maandr võodum. Naam, hadith n na n paase tɩ tã la kobs naase la wa kira naase. Bukhari yeelame qala haddathana Ishaq bn Ibrahim a yeelame sõsa ne tõnd Ishaq ya Ibrahim biiga qala haddathana Rawh bn Ubada tɩ yẽ me yeela sõsa ne tõnd Rawh ya Ubada biiga qala haddathana Auf yẽ me yeelame sõsa ne tõnd Auf ibn Jamil al-A'rabi عن الحسن ريغي تابعي الحسن البصري ومحمد لم محمد بن سيرين هي تابعي وني لصحب بيبا وخلاص ريغي خلاص بن عمرو الهجري البصري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال ريغي أبو هريرة وين يرد بين أيلمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وين نام تنتم يلمة وين نام بوسو لا تلغ إن موسى عليه السلام نبي آمد بانتي النبي موسى وين نام تلغ كان رجلا النبي موسى يمن دغ يا روا حييا نزيتنيان وسو النبي موسى عليه السلام أي يا روح زيتنيان وسو ستيرا دنون لودبو بس فان لوتو رنجي دار بيرغ فو يامي موسى ra yɩlgdame n yɩlg n bag n yɩlg n dogle a menga sẽn bara tɩ yẽl yã yĩng keelem yãmba ne la yura nabiyaam tɩ pa tõe n yãnde min jildihi shay Musa yĩng-gõngã pa tõe n yã baa fɩɩge n da nong pilbã yĩnga istihyaa minhu tɩ yaa yã zoeera sẽn yaa wʋsg yɩ Musa ninga naam fa aadaahu tɩ na n nams Musa yaa man aadaa ned ning sẽn sɩd tõe n nams Musa من بني إسرائيل هي بني إسرائيل زمان نمسا النبي موسى وسو نتي هان نما وين يا موسى لا بغدي نبني نمسا النبي موسى نون هي تو رنگي نبي يام دamba soka. Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam yãka toogo nabiyam ka be yã nong n ta Annabi Musa ye a nonga yiibre yãmba ne la rẽ git ne nabiyam yet fa aadahu ad namsa Musa man aada ned ning sẽn tõe n sẽn namsa min Bani Israil n yɩ Bani Israil zãma wã sʋka faqalu b sõsg pʋga b wa n yeelame yaa ma yastatiru hadha tasattura ad Musa pa tãad n lut menga ludb ning tõnd sẽn ne wã t'a yĩnga pa tõe yãnda illa min aibin rallame tɩ yaa sẽn yɩ zãnga bigildihi zãng n bee yĩngẽ wã a ziri ne ka mi ludb n ta neba wa Musa sẽn tar pilb mun-muna fãa tɩ ka moẽmde yaa yĩnga tara zãng yaa n baa tɩ b yãnd ye yaa rẽ bala wa imma barasun tɩ imma yaa yĩn-gõng bãag n tara n de yĩn-gõnga tɩ maooge wa imma udra ma yaa põag n tara bala Annabi Musa tõdgame t'a pa naagd b n so koome fi shari'ati Musa yaa wẽmba sẽn yeela wilgame tɩ Bani Israil sharia wa rap ra tõe n naag taab n dɩ so zĩ-yɛnga pag me ra tõe n naag taab n dɩ so zĩ-yɛnga na taab rap ne pagba la b gɩdgre la sã n zãma woto gɩdgr ka be. Donc Musa n da nong n da yãn zoɛta n da nong pilba Musa pa naagd zãma wã n so ye Musa pa naagd raopa a so ye a kʋɩlg wã ye yẽ welgdame n kẽ wɩɩg n zãage ned sẽn ka yãmba n tʋg n so kooma rẽ n ket yaa faqalu la b sẽn yeel yaa ma yastatiru hadha tasattura ada pa luti la pinde menga pilib kãnga fãa fãa illa min aibin rallame tɩ yaa zãnga bijildihi zãng n bee yĩngẽ wã yãmba ne la tɩ b yetɩ imma barasun imma tɩ yaa yĩn-gõng bãag n be wa imma udra aw adra ma tɩ yaa wala põag n be ne Musa tɩ zɩsa da pa tõe n na n neba ye wa imma afa ma yaa bãag ning bal n be ne bãag ning bal n be ne tõnd pa mi ye la sẽn tar solgr gĩig-gĩig wã wa inna Allaha la bãng tɩ naab Wẽnde taala Wẽnnaam naam zẽkame arada Wẽnnaam tollame yaa an yubarri'ahu n yɩlg Musa la a zãaga mimma qalu li Musa n yɩ bõe ning Bani Israil sẽn yeel n wãdg n dogl Musa tɩ sã n ba yĩng baaga maa tɩ yaa põaga maa yaa baa ning n be de Wẽnnaam dat n yɩlga Musa yãmba ne la wakat kãnga fa khala yawman wahda. Donc Musa welga yemr daara yemr nan tɩ so wa sẽn minim daar fãa fa khala tɩ b yetɩ Musa welgame yaa yawman daara yembre wahdahu yẽ ye fa wadaa thiyaba Musa taame n yeesa fũto n doglg yaa ala alhajari kugr sẽn bee kooma noor la yaa n kɛ kooma n na n so thumma igtasala yẽ boore Musa sɩd soog kooma falamma faraga wakat ninge sẽn wa n so n sa wa aqbala ila thiyabihi Musa loogame n togl n dabda fũtẽ wã n na n tɩ rok n yelge liyakudaha n na n tʋg n dɩka fũtã wa inna alhajara la bãng tɩ kugro wɛ ada kugro wudgoma bi thawbihi ne Musa fũuga donc je kugra wa zet ne fũtã yaa Musa meng bãngame ne wa kug zaagã am sẽng n soogda ka tɩ fo ka be tɩ me fũtã wa bõe tɩ rũndã tɩ fo zɛta Musa meng bãngame tɩ Wẽnd n tʋma la Wẽnd n tʋma la pa na n paoogame a ween zoe ne bala na n diga taaba yãmba ne la tɩ b yeele fa akhada Musa asahu tɩ Musa rɩka ra sabra yel solma ra sabra wa talaba alhajara n zet n gilmd n baood kugro tɩ b rig taaba non kugro zõondame tɩ Musa zõonde fe n je kugr sẽn wa n na n nams nabiyaamã alayhi salatu wassalam fa jacala Musa yaqulu tɩ Musa maan n gom ne kugro n yetẽ yaa thawbi hajar kugri maan sugri n fuuga maan sugr bala thawbi n fuuga yaa hajar kugri maan sugr tɩ yaa n fuug n be be wa tɩ b yetɩ kugro me sẽn tar zoɛɛga tẽngã pʋg la sẽn dabda a fe n da zoeed n kẽd wɩɩgã menga a tʋlga wɩɩga kõom n kẽ tẽngã ma Musa meng bãngame tɩ wã ya yell wa a sã yaool n basa t'a looge ãn me sã na n tɩ meneme hatta ntaha hal tɩ kugrã wa tog n ta ila mala'in a tog n tã zãma sʋka. Min bani Israil, rɩ bani Israil zãma wã. Dãngã b sẽn yã wã, Musa futa tɩ kũur zoet ne t'a be poorẽ ne la sabre a yɩl solem koe. Bala fa b zĩ yã Musa t'a b yɩlg fũu wa. Fara'auhu, b yãnda Musa yaa uryanan, Musa yaa zaaba yãmba ne la ahsana n yɩl neere ma khalaqa Allah. Wẽnd sẽn na n tɩ bãmb nif yã tɛka, b pa yã Musa n tar neerem ninga wa. Wa abra'a, Musa yĩnge ned ka be t'a yĩng zãag zamaana ne bãas n ta Musa ye. A laafɩ pileme, a yĩn-gõngame ne rõn kae. Wakat kãnga tɩ b yeele mimma yaqulun, wilgame tɩ wẽnd zãaga Musa n yɩ bũ ning bãmb sẽn da yeta wa. Wa qama alhajaru, kuurã taa n tɩ remda nebã sok n yãla ne tɩ Musa rɩka nusa n pẽ yãnda. Wakat kãnga fa akhada thawbahu, Musa rɩka fuuga falabisa, a yɛlglame n sebsa yon nan ges kuurã yelle. Wa tafiqa bilhajari, nabiyaam da kell n maana ne kugrã yaa darban tɩ yaa nagb bala, a paba kugrã biasahu ne ra sabra. Nabiyaam d fa wallahi, wẽnd ne wẽnde inna bilhajari, bãng tɩ kugrã tarame la nadaban wurbo. Kugrã wẽ a pãba lame t'a lagm n wur-wuri mi tɩ kugrã yɩl n wẽta, a pãba lame t'a yãk mugnsi. Yãmba ne la min athari darbihi, yi Musa pãbrã vũunã thalathan, b yeelame tɩ kuurã sãn ka bogba tãabo, aw arbaan ma ya naase, aw khamsan ma ya nu. Fadhalika qawluhu, yaa yẽ la wẽnd koɛɛga sẽn yel alqur'ana pʋga suratul ahzab wa: ya ayuha alladhina amanu, ya yãmba neb ninsi n kõ ne wẽnda wa, la takunu, yãmb da wa yɩya kalladhina, wala neb ninsi azaw Musa, n da names Musa tɩ reng taoora ye la la nabiyaamã Muhammade o Musa nebã me sẽn namsa wa wa. Fabara'ahu Allah, tɩ Wẽnnaam na n yɩlg Musa la a zãaga mimma qalu, yɩ bõe ning bãmb sẽn da yeela wa. Wa kana inda Allah, Musa yɩ Wẽnnaam nengẽ wajiha, ya ned sẽn tar ziir Wẽnnaam nengẽ, ziirã yaa kãsenga. Nabi Muhammad sã n yãka toogo yẽ wat yiib n soab ne ziir Wẽnnaam nengẽ. Naam, donc wilgdame n hadisa la wotone tɩ ket n yaa annabi Musa yella la Wẽnnaam sẽn gomda. Hadisa kota tõnd yõodo prix de l'islam, prix de l'islam t'a modg n yɩ yãn zoɛta goamã pʋga, fo menga yɩ yãn zoɛta tʋʋmã pʋga, fo menga yɩ yãn zoɛta fo menga alhaala fãa, l'islam yɩta yãn zoɛta. لأن الحياء من الإيمان، يا النبي يا ما صلى الله عليه وسلم أيلم تيان زويغا يمي ليمونغا فو ned sãn pa tar limongo yãn zoɛɛ ka be ne la ned sãn tar limongo yãn zoɛɛ beene. Rẽ n ket tɩ ãdem-biig limongo alkadre la yãn zoɛɛga alkadre yãmb pa ne la. Donc yaa rẽ n ket tɩ nabiyaam dãmba la Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhim salatu wassalam b yɩ yãn zoɛtba. Annabi Musa ra be t'a yãn wʋsgo, a ra zoɛ t'a yãnde ne sẽn yaa nabiyaam tʋʋlga ne rẽ fãa Musa ra zoɛ t'a yãnde. Nabiyaam Muhammad alayhi salatu wassalam gafra maram sifa nabiyaam yãn zoeera tɩ b yetɩ nabiyaam ka zoe t'a yãnde ashadda min al'azra fi khidriha, n yɩl bi-puula bii sẽn pʋsɩ t'a da furi sẽn yã a sɩd n zoet n solgdẽ wã, nabiyaam sẽn da zoet yãnd yɩɩda woto wala m sifa hadith rãmb wã. Donc l'islam sõm n zoe yãnde fo goama yaa yãn zoeere, fo tʋʋma yaa yãn zoeere, y yẽla dĩinã sẽn dat ne tõnda. Naam, kadalika hadith nekda tõndo pirs l'islam t'a modg n ludo menga, dĩinã sagda n lud menga, pagba lutome, raopa lutome. Yãmba ne ludbã yaa bũmb ning n yaa ãdem-biig menga kokolare Wẽnnaam naana lame t'a nong ludbo sã n bas sã n mikame t'a yama teemam wa nebã sẽn kẽnd dũnna fɩbgd kurisa tɩ kalsõ rãmbã reg yɩnga yẽ yaalem menga, yẽ yaalem meng la yalemda sã n ba rẽ Wẽnd sẽn waoog neda a luto yãnda sãn gesem yaaba Adam sẽn wa n be arzãna yaa yãnda ludem wa. Inna laka an la tajua fiha wala ta'ra, kom kõ yõng fo yãnd kõ yẽ kõn tol n velg yɩnga la b sẽn wa n salg n dɩ tɩɩga billa wilgem tɩ bõe tɩɩga wilgem tɩ bõe f fũn tɩ yãk n basb lame. Tɩ b yãnd be yɩnga tɩ b zoet n baood vãadẽ na n ludg yẽnda wã. Donc wãnde yaa sẽn wilgd ãdem-biis nin-pʋkr la a yẽgra yaa ludo menga la yel solemda yaa fo sẽn na n tʋg n yãnde tɩ raopa meng basd b mense, tɩ pagba basd b mense, tɩ pagba sẽn basd b menga yɩɩda raopa la pag me la b rata lud n yɩɩra wã. Bal pag yĩnga fãa yaa yãnde sãn baa nusa yiiba la a ne wamla yãmba ne bon b yeelame tɩ raopa zẽga kurisa tɩ pagba tab tɩ vuuda yaa dĩinã n gãnege rũndã lebga pagba n zẽgdẽ, pagba n tʋm sũnna tɩ raopa vuuda d fo na n fasma yella wãna. Ned fãa pa tʋmd b sẽn saglg ye, b sagla pagba tɩ b sigs b rẽnda tɩ raopa zẽgse tɩ lebga raopa sigsde tɩ pagba zẽgsde yella lebga dibinde. Donc wãnda yaa sẽn wilgd ned fãa maan sugri la lebg n ges wubra tɩ wubra ma a ra sãn sãama tõnd ned rẽmda fãa loogdem yaa rẽ n kete tɩ ãdem-biiga pa sõm baa yaa fo gɛɛ menga. B yeelame tɩ bõe hadis waam wa in kana fihi maqal b yeel alfakidu awra. B yeelame tɩ gere yaa yãnd wa ger meng yaa yãnde rẽ n ket wẽnd tẽn tʋʋmã alayhi salam sidna Usman sẽn wa n na n wa wa a taka fũugã luda gera wa yetɩ yalla mam pa na n zoe yãnde n yɩ ned ning malɛk rãmbã fãa sẽn zoet yãnda yĩnga n bane. Donc l'islam sã wa tog n wẽ t'a maanda espoir la t'a tõoda bal baa maanda wẽ n zoe n tɩ pãs n zĩ wa tẽng n wɩnge tɩ wala n pid ja wa mosã n basa tarɩg tɩ yẽ ning kola tɩ bãngd fo n dɩ n tɛge zoe Wẽnnaam yaa la y ra wa tog n keer kãngã pʋgẽ t'a yita tũlgri. L'islam baa sã na n yĩ wɩsgre ning teed sẽn sigda teed be sẽn yũsg rũmã. Donc ãdem-biiga ra bas gera ra bas wala gɛ wa tɩ reg yẽ yãnde yẽ bũmb ninga sẽn yaa yãnde n yɩd yooka wãsã yaa ned sẽn na n tɩ ning tɩ ral koɛɛg yã sẽn dat n pʋʋs tɩ ral koɛɛga yik yãasa roog n dat n pʋʋs ne tõnd fãa na ninga wa misrẽ la ra kõb sãnda yegda la ra tõa n pʋʋsde tɩ b sẽn dat naana wa yɛla pʋgã tɩ yẽ me yaa bũmb ninga n dat n maan gũusgo. Hadisa yaa sẽn nek tõndo yaa haram tɩ f nams Wẽnnaam nin-sõma wã, Wẽnnaam nin-sõma wã nongo n yɩ nabiyaam dãmba la tẽn-tʋʋmba alayhim salatu wassalam la wala sɩd kõtba n yaa mumin dãmba fo wa tog n dɩk f goama bɩ fo tʋʋm n na n namsba tɩ pa yɩ tɩ b maana baafi fo kẽesa a menga zũnug bɛd pʋga. Yãmba ne la inna alladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Donc dĩnã ratame tɩ d maan gũusgu ra tɩg n nams wẽnd ye ne fo sẽn na n dɩk yɛl n dõn wẽnd tɩ wẽnd pa yeele n hal wẽnd sẽn harme maa harm wẽnd sẽn halle. Yãmba ne la fo n lebg Wẽnnaam zĩiga maa wa tog n nams Wẽnnaam tẽn tʋʋma ne fo menga sẽn na n tog n yeel nabiyaam sẽn pa yeele la a rɩk yɛl n dõda mas pa wa nabiyaamã mas lebsga gomde wã fa yaa bũmb ningsa yaa nabiyaamã nongo mumin dãmbã yẽ neng wã la fo sẽn na n tɩ yeela sẽn pa yeele zem tɩ yaa zir n beedo yaa tẽn-kã wẽere yaa pʋ-yagbo maana la pãnga zẽng sẽn pa rẽ sẽn yaa tʋya yaa zɩlemda wɛɛngẽ tɩ yaa nug wɛɛngẽ n fa yaa bũmb ning sẽn yaa nongo rẽ n kɩt l'islam zãagda menga ne wala yel-kãnga. Naam, hadith nekda tõndo tɩ sakdame tɩ ãdem-biig tõe n basa yãnde tɩ b yãnde lidarura la a yel pakre. Yãmba ne yakdame tɩ ãdem-biig kẽn zaala la a laka yãnd tɩ neda to yãnde min babi darura yaa sẽn yel pakre bal ka wa ka Musa meng n dat tɩ b yãnda zaale yaa Wẽnd meng n dat tɩ b yãnde yafalu ma yasha wa yahkumu ma yurid Wẽnd n tʋmda sẽn date la a bʋʋda sẽn yɛlde. Donc Musa tɛka yaa tubara Wẽnd n dat tɩ Musa kẽn zaal ka wa tɩ nebã yãnde. Donc rẽ wã yĩnga Musa pa tar tʋʋgo ne yel-kãnga ye. Donc ãdem-biig sã wa na n sek n basa yãnd tɩ b yãnde wa sahaba sẽn sok nabiyaamã alayhi salatu wassalam ãn n tõe n yaa yẽ yãnda nabiyaamã tɩ ihfaz awrataka gũus yãnda da bas tɩ bõe-naandg yãnda sãnga fo furo paga nabiyaam yeela woto tɩ moẽmba paas beene la a logtore logtr nengã yẽ tɩ pʋgẽ yẽ sãn yãka toogo b fãa wa tʋg n wẽ zai n firinde n tood neba f yaa ra woto f yaa paga yẽ wẽn basre wẽnd sã wa bas neda la a firinde meng zaal n tood neba tɩ nonglem n bee jirim-bɩɩda. Donc ned fãa zoe Wẽnnaam la d zãagd meng ne riis wa sõd wa ne ne sẽn wa yɩb n tog n kũi group pʋgẽ n tõk yel ning tɩ wa maanda tɩ yaa sẽn yõsge la bee maan bõe yõsga wa yaa a bee pʋg t'a alʋmã maan bõe bɩ a yɛɛ wã yõsgde ya fo n bĩnga la sẽn yõsg n wa bɩ wa. Donc yɛl n be be n pa nin tɩrg tʋʋme yãmba ne. Naam. Hadith ne kra tõndo sakdame tɩ log tore la yɩr pakr wakat me fo tõe n gesa yãnde ha bala gesg n be be tɩ yaa haram la gesg ning sẽn yaa tɩlɛ wa n poorẽ n gomda yẽ yaa bãada la fo zak soaba yiib n soaba yẽ yaa ned fo sẽn dat n tɩpa soaba sakrã fo me tõe n gese na yɩl n tõog n tɩp tɩ yẽ la yaa bũmb ninga min babi ad-darura wala tɩbgo wala bõn kẽesgo fãa yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ t'a log tʋd gese n tõog n tʋme tɩ wala zemse nabiyam dãmba la tẽn-tʋʋmba alayhim salatu wassalam Wẽnnaam yɩlgb lame la Wẽnnaam sẽn yɩlgba ba tar zãms bala Wẽnd ka bas tɩ nabiyaam tar zãng ye a yĩnga fãa gilli sakda yɛsgo a le mi goama bala b sãn tar zãmse nebã na n tik rẽnd tʋdgba bar nebã wakat fãa b get n ãdem-biig kaoka la b reega goama b yetẽ ãdem-biig kaoka la b reega goama rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yɩlg nabiyaam dãmba rẽn kɩ tɩ bãngdbã yeele faman nusiba ila al-anbiya'i naqsun aw aybun fi khalqihim faqad adahum wa yukhsha alayhi al-kufru. Donc ned sã wa tog ne bõe wala boogre bɩ wala zãnga n kẽes nabiyaam dãmbã naaneg wɛɛngẽ nabiyaamã zagla yɩ woto nabiyaamã zagla meng yɩ wabga wala sẽn gomd woto n deemne yõ tɛka fo nam salem baa sãn be alkiyom yiibu wẽmba yõsa taaba a yaa kifre ba ka kifre gom kãngã yɩɩdga bala. Donc yɛl n be be t'a pa reem zĩiga n dat tɩ d yõkd menga ne nabiyaam dãmbã alayhim salatu wassalam n wẽdg yell n doaglba. Annabi Musa yella yaa yel soremde annabi Musa yella alayhi salatu wassalam yaa yel soremde ne sẽn mi tɩ yẽ menga naga kugrã pa wesg ye la sẽn mug fãa ra sabra rega be tɩ b yeta sẽn wa n tʋka n zãadame ra sabra vũunã kell n paa kugrã zugu a kell n paame wala kugrã zugu. Musa sẽn nag n sã n na n looga la Wẽnnaam be tɩ fo fãa n dɩka fo fãa n dɩk kug-kãngã sɩda yõ kug-zaande rɩka t'a tõe n wa manega yel raas ninga tɩ Musa rɩka n be suiimã. Donc Musa sã tɩ kẽnd nebã tɩ koomã wɩnge ko-yũudã sãn wɩng bala la sãn sikd kugrã n degl bala tʋʋga zuga la koomã sẽn pʋsd zĩis 104 nebã tar yũub bala sãn le wa sa t'a rɩka n le sui n loogre n ba kug-zaalga baa sã n sãame a manegame yãmb ba ne la naam yaa d bãng tɩ bõn-koeemsã أن الجمادات قد تتحرك من أمر الله سبحانه. يلم تي بون كوين وقت نينغا أتين دامبا مي ني وين ساغلي بوتين ورا مرزال موتوني سان ورام دين يلم تي وين نام ساغلي نيامبا ياندي النبي موسى كورو هنزي وبي وين نام تنتو ما إلى حديث ومسلم بوا عليه الصلاة والسلام إني لأعلم حجرا بمكة ما نبي يامي كورهم بمكة نبي يامي إلى حديثا mam ka be sẽn na n pɩʋ kuurã sɛɛga t'a ba ning mam sallame la yãmb pa wʋmde ne yaa nabiyaam meng sẽn wa n be Maka n nan pa nabiyaamã yẽ wa n gũd rũmsã yẽ sãn kẽn n pɩʋ sora ningre yẽ sallem tɩ yẽ ree salm yẽ baooda salmã soab n kom b wa yeela yẽ yaa ad yaa kugr kãnga la ningd fo salma bala min fo yaa nabiyaamã kug sẽn wa n mi nabiyaamã tɩ pagba rog bii t'a kẽnd ne wã yi n yũud rãam pa me nabiyaame mi tɩ yõ a bõn tɛkẽ fo sã n wa alkiyom tɩ kuur wa me nabiyaam tɩ fo ka me tara kɩka fo na n sã yẽ wã yẽ sika be yãmba ne. Donc yaa rẽ kete tɩ wala bũmb muk wakat ninga maa wala bõn-koɛɛng wala tɩɩga a tõe n wa tʋma tʋʋmde tɩ yaa sagl sẽn yɩ Wẽnnaam ninga ya wa wɩg n laabra wa nabiyaam taoora n ta yel nabiyaamã allahu arsalaka Wẽnd n tʋm fo zɩka yetɩ yaa nabiyaamã la n paama kibare Wẽnd n tʋm fo tɩ tɩ Wẽnd tʋma fo tẽ n wẽnd ne Wẽnd tɩ Wẽnd n tʋm fo nabiyaam wẽnd ne Wẽnde t'a leb n sokda yẽ poore bõe n be be tɩ yetɩ yaa pʋʋsgo tɩ yetɩ yaa wãna tɩ yaa nu tɩ fo ne Wẽnde Wẽnd n dogl fo pʋʋsga fo tõe n wẽnda ne Wẽnde tɩ nabiyaam wẽene t'a leb n sok ne liirã la yetɩ sãn ka fo maan tag wa tɩ mam yãnde ba tõe n dee fo goama ye tɩ nabiyaam yetɩ fo ne tɩɩga sẽn yãsa tɩ f yel tɩɩga yaa tɩ Mohamad n boonde Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam a sẽn sɩd kẽng n tɩ yel tɩɩga bala tɩɩga kell vuuga zĩig pʋgã n zẽka yẽga yĩngri n dɩka wil n sulg tẽnga n kẽnd tɩ weoog n laarba pʋgda tɩ yẽ me weoog n laab la n ba zoet yella wa neb tɩ yel tuud yẽ tɩ yɛla bala a ratame na n yɩ nifẽ a sɩd kẽname tɩ kugrã taa n yigim nabiyaam taoora tɩɩga yetɩ ashhadu annaka rasulullah mam tɩ kõta kaset fo yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma yet sã rẽ a Wẽnd n sɩd tʋm fo la yet bɩ yɛɛla t'a lebe nabiyaam tɩ lebe tɩ weoog n laarba le pʋga t'a tɩ leba sẽn leba yẽga n le tirimdi tɩ yetɩ wa mam loogame naam ne t'a lebga lislaamã wã yaa yel sẽn yaa vẽeneg wã yaa yel sẽn yaa vẽenega ne Wẽnnaam sẽn dat segl sõngo tɩ neda me kõ sɩda. Yãmba ne donc wakat ninga n yɛl bãmba yɩtame tɩ yaa wotone la ka tikr yõ moasã wa Musa yella tɩ zãma tõe n na taab n soe bal lislaoongã dĩn pa sakde tɩ raoola rob tõe n na taab n so maa wala pagb tõe n na taab n so wala zaka yembre yẽ pa sak diinã zaka ye ne sẽn miki tɩ shar'u man qablana shari ning sẽn deng tõnd n looga a yaa tõnd shari tɩ tõnd tik n tʋma إذا لم يرد فيه ما يخالف شرعنا sãn mikame t'a pʋgẽ yel ka wa yũsg tõnd shari wã fo tõe n dɩka lame n tʋm la ãmma tõnd shari wã pʋga yẽnda yaa bũmb ninga lislaamba tõe n dɩka n wa tʋg n tʋme donc yõ yaa bũ ning n kõt yõodo ne Annabi Musa alayhi salam Wẽnnaam sẽn wa waga. Naam, hadith n paasa 395. Bukhari yeelame: قال حدثنا أبو الوليد a yeelame sõsa ne tõndo a Walid samba قال حدثنا شعبة yẽ me yeelame sõsa ne tõndo hadith mola Shu'ba عن الأعمش rẽg la Imam Al-A'mash nengẽ أنه قال A'mash yeelame: سمعت أبا وائل mam wʋma Shaqiq ibn Salama sẽn ya tabi'i tɩ boonda Abu Wa'ila قال t'a yeel yaa: سمعت عبد الله mam wʋma Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه wẽnd yɛld bɩ a yĩnga قال tɩ yẽ me yeel yaa: قسم النبي nabiyaamã pʋɩɩme صلى الله عليه وسلم wẽnd pʋʋsg la a tɩlg be nabiyaamã قسما nabiyaam pʋɩ pʋɩɩre pʋɩɩr la nabiyaam deeg n pʋɩ neba donc pʋɩɩbã pʋga pa t'a nebã fãa ye la nedame ra ninga yam tɩ b na n kõalem la sẽn pʋɩ n wa taa wa nabiyaam zʋʋga lame sã n taoore tɩ kõ nebã n basa فقال رجل woto la rao yembre yik n yeel yaa: إن هذه bãng tɩ pʋɩ-kãngã woto wa لقسمة ada yaa pʋɩɩre ما أريد بها o pa tʋl n dat ne pʋɩɩr kãngã woto wa وجه الله Wẽnnaam yĩnge donc ka Wẽnnaam pʋɩɩre yẽ wã zãm pʋɩɩbo ge ned sẽn yeta fasma dĩin n dat n zãng nabiyaamã alayhi salatu wassalam nabiyaam ning sẽn wa wilge fo sasdo la wilg fo lislaoongo fo wa rõt yẽ soaba ne zãmbo yãmba ne la إن هذه bãng tɩ yõ woto wa لقسمة a ya pʋɩɩre ما أريد بها pa tʋl n dat ne pʋɩɩr kãnga وجه الله Wẽnnaam nenga ye pa Wẽnnaam yĩng wa rẽ kɩt yaa فأتيت النبي ما با عبد الله بن مسعود wa nabiyama nengẽ صلى الله عليه وسلم wẽnd pʋʋsg la tɩlg be nabiyama فأخبرته wa kõ nabiyam kibar ne da sẽn goma Zulkhuwaisira ne da yʋʋra Zulkhuwaisira yẽ la sẽn gom gom yooda فغضب nabiyam sẽn wʋm woto wa nabiyam sũur yikem a gẽeme حتى رأيت الغضب hat m wa tʋg n yãnd gẽega في وجهه nabiyam ninga moogame t'a nina mota sũurã yike ثم قال yẽ poore nabiyam wẽneg n yeeme a yeelame yaa: يرحم الله موسى Wẽnnaam yʋls Annabi Musa m kẽem soaba Wẽnnaam yʋls Annabi Musa قد أوذي hakika b namsa la Bani Israil dãmb namsa lame yaa بأكثر من هذا nong sẽn yɩɩd sẽn nan paama maam woto wa فصبر la Musa maana sugri wa mam me nan maana sugri mam me nan maana sugri yãmb bãna donc yaa wa sẽn yeela Xõneyne n zabra nabiyam n paam yʋgmã kobs nii la a paam rũmsa la yen pʋgsa pʋɩɩbã pʋga nabiyam dɩkame n kõ alayhi salatu wassalam neb nins sẽn nan tuub mak zaamã wã bal bãmb sẽn tuuba ka yir kiu ye wʋsga fãa tuuba me n nan dat zags la rɩɩb n dɩ tɩ lig-mongã tẽgdb sĩig wã donc nabiyam wʋka kũunã fãa gill n kõ tuub paalsa la a bas kʋrkʋda donc yõ sẽn yaa munafika la a yaa nin-kʋdr n ka paama a sũurã yik n bala a yeelma tɩ tõnd mima tɩ na n yɩ woto pa sẽn dat d gil n gĩnd ne tõnda pa nabiyaam nem dɛ yaa badara zĩig bala a sẽn paamda nebã lebg moẽmba a pa yĩm yam yelle pa wa vẽenega yõ ka pʋɩɩr sẽn yaa wẽnd yĩng la b rat ye yaa buud la a rat tõnd la a pa rata a rat n diga tõnd yaa la a paam n kolga nebã sẽn yaa n bõe mak rãmba donc yaa gom yood sẽn gome n na wẽnd ne buud yelle rẽ n kɩ tɩ nabiyaam wʋm tɩ bara sũurã yikem tɩ sahaabg yeele sãn mi tɩ ya woto yãmb sãn yɛl ne pa yẽ la sẽn loogda wa ne m na n pʋga lame tɩ koɛɛ zakẽ wã basem tɩ koɛɛ zakẽ wã sãn le Omar yetɩ bas tɩ maam n na n deega yel yʋng bala ka ne fa yire na wʋma kʋʋre. Mam na mim na man to ndi da biya min يرحم الله موسى. Wẽna yʋls Annabi Musa. قد أوذي بأكثر من هذا. B namsa Musa nong sẽn yɩɩd woto fãa. فصبر. La Musa maana sugr wa wã nan ka pʋɩl. La yaood dãmb yeelame tɩ Musa n koɛɛ kẽem soaba wa tɩ be tɩ sãn pa fo n kõ bɩ fõ ne dalilo ges nabiyaam menga fõn dat yẽ n kõ neda wa ge pʋ-toogɔ n na n wɩɩga yõora n na n gɩla t'a re maan da'awa tɩ Wẽnnaam na n tʋbs t'a kẽemã kũumã b na n vʋ malɛk rãmb zẽ kũumã t'a na n gʋm nebã yel ayo ya wakat ãnta ayo pa Musa n tõme tɩ be tɩ wa aya bisimilla d bane tõdgr sɩng n bee wakat fãa bal kɔ tõdgrã sɩng n bee wakat fãa. Naam, donc yaa rẽn kɩte tɩ hadise nekda tõndo n wat sãn loog wakat fãa n goma zugu. Lislaam zãaga meng ne tẽ wẽng ne nabiyaam dãmba. Mumina لا يسيء الظن بالأولياء والأنبياء والصالحين. A pa tall tẽ wẽnga ne Wẽnnaam walimba ya nabiyaam dãmb yaa zamaana nin-sõma wa. Fo sã n tall tẽ wẽng ne nin-bãmba zem tɩ yaa goama ma b yaa b tʋʋma a fo dĩinã na n sãamo ned pa tall tẽ wẽnga ne nabiyaambe. Naam, yẽ bũmb ning sẽn yaa vẽenega ra yẽ kɩ tɩ nabiyaam sã n wa tʋm tʋʋmde alayhi salatu wassalam fo ka mi sababa fo ka mi hikma wã bisra wa tog n yetɩ nabiyaam tudgame fo n tudgi nabiyaam pa tudg ye yẽ bũmb ning sẽn yaa vẽenega. Naam, n paasd be hadisa wilgdame yaa ned fãa zãaga menga yaa haram tɩ nabiyaam dãmbã gilla tẽn tʋʋmba ra wa tog n dɩk nong tɩ nan tab ye fo sãn dɩk nong tɩ taasba b sẽn wa n bɩ vɩɩm pʋgã maa fo rɩka nong tɩ taba b kaalem loogr poore yẽ fãa ket n yaoog fo sẽn taasb tɩ be vɩɩm pʋgã yẽ bane. والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Wẽnd yaa neb ninsi namsd Wẽnnaam tẽn tʋʋm wakat fãa zemda vɩɩm wã zemda kɩɩm tɩ get n gom-gom yʋʋr n namsd nabiyaamã nong sẽn zabd be neb alkiyom daare. Donc nabiyaamã fo rɩ gom yʋʋr n teesa a yaa bũmb ning sẽn yaa yooko nabiyaam dãmbã me nong sãn tɩ paamba yaa tɩ ra tɩ bãmb maan sugr wa bal nebã tik bãmba nebã sẽn tik bãmba bãmb n sõm n yɩ sugr dãmba rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeel nabiyaamã ولقد كذبت رسل من قبلك. Alhakika be yagsa tẽn tʋʋmba n deng fo Muhammad n looge فصبروا ad fãa gil maana sugri على ما كذبوا ne bõe ning sẽn yagsba wa وأوذوا tɩ leb n yẽbg n namsba yagsb lame le namsb yĩng gãnda wa حتى أتاهم نصرنا maana sugri hal n tɩ tãag tõnd Wẽnnaam sõngra sẽn wa n wa la Wẽnnaam goam pa be tɩɩngbe an sõng pʋng pĩnd dãmba a na n sõnga fome yãmb bãna la nabiyaam dãmb kɩ wa foma ninge tɩ f tar vẽenem dũng wã fãa yaa sẽn wilgdi nabiyaam dãmbã yɩl bõn-naansa ne wala sugre. Naam, sãn mikame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam a tika Annabi Musa sugra Bani Israil dãmb sẽn namsa wa n maan sugr n bas neda dũng wilgame nabiyaam dãmbã tigda taab wa nabiyaam dãmba. فالأنبياء يقتدي الآخرون بالسابقين. Wilgame tɩ nabiyaam dãmbã sẽn wa bɩ yaoolmã b tika rẽenem dãmba yam sãn ges rẽnda wala Suratu Al-An'am Wẽnnaam sõdame وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم. Wẽnnaam sõda nabiyam dãmb piila ne n tʋg n taa ye أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. Donc nin-bãmba la Wẽnnaam sẽn kãnda tik b kãndga nabiyaamã fo me tik bãmb sora فأمر باقتدائه والتأسي بهم. Donc b sagla nabiyaam tɩ nabiyaam tik nabiyaam dãmb sẽn loogã la fo tik ãna fo neng wã ãn la fo n tik tik ya yɛsb wa maan mina tik yaab n zĩig wa إنا وجدنا آباءنا fo tõe n tik f yaab n tɩ alkiyoma yaam sõob sẽn na ka sõob yel koe tik nabiyaamã ned sẽn tik nabiyaamã a tɩlgem alayhi salatu wassalam nebã wʋsg ka meneme rallame tɩ b yaam n bas nabiyaam dãmb tikrã n tʋg n tik vɩʋʋgã. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wẽnnaam yeela woto nabiyaam bal la tikra nabiyaam sẽn maan la diid nabiyaam sẽn bas la merengo fo sã n gad yõ fo fasma dũni wã la fo sã n wa yã nabiyaam nengẽ wã lebg n baood yiib zĩiga ne zɩl n pɛka la belgl fo ne goama tɩ fo lebg nabiyaam yã dɩk nebã rẽnda fo menemam wẽna zãag n na yẽ soaba. Naam, donc yaa rẽ kete hadita yaa sẽn wilgd bala ned fãa gil yõka meng n bas nebã nonga tɩ bala nong ye bũmb ninga t'a namsda ãdem-biiga zem tɩ yaa goama zem tɩ yaa tʋʋma. Naam, baab sẽn na n wa paase Bukhari yeelame baab sẽn paasd pis la a wɛy. A yeelame tɩ baabun wẽnd yaa rignoore yakufuna aw yakifuna ala asnamin lahum, tɩ bãmb me yãsame tɩ yaa tẽn-kuga sẽn yaa bãmb me rẽnda tɩ sẽn yaa Musa nebã goama. Tʋlsme a Bukhari a kupa a yɛla bala wãna, bala yaa wa sẽn yeela kẽ Qur'ana pʋga n yãgs bãmba me yɛla bilf bilf n na n goma. Naam, ya aya ning sẽn wa suratul Arafa, aya 94 ziiga b 44. Wẽnnaam yeelame: wajawazna, tõnd Wẽnnaam gãngame, bibani Israila, Israil koam sẽn yaa Yahud dãmba, albahra, tõnd Wẽnnaam sõngo lame tɩ paam n pɩ moẽ la mɛɛra. Firaun wẽnd sẽn na n halaka wa, Wẽnnaam n sõng Bani Israila tɩ bãmb menga paam n pɩʋ kooma wa. La b sẽn pɩʋ kooma, b yeelame tɩ b no wã namba koe, bala sẽn pɩʋ kooma, b kẽname n tʋg n paam vɩla sẽn na n sig beene n vʋʋse vɩla rãmb me reeg b sãando wakat kãnga tɩ b yet tɩ bõe fa ataw, b waame ala qaumin, zãma yakufuna, tɩ zãma wã yaa sẽn yãsda ala asnamin lahum, n yaa bãmb meng rʋbse vɩla rãmb dasara rʋbs n yaa yaab rãmb rʋbse, tɩ bãmb me tara n pʋʋs rɩɩbe la zaabra sãn da sõngre dat n tõog bɛɛba n dat rogem n dat arzɛka. Fo sẽn wa n tar zulaya ninga kẽng rʋbg wã n tɩ pʋʋs n kose f ge bãmba sẽn yaa mumin dãmba, tɩ Wẽnnaam hala Firaun ne zãma wã yãmb yĩnga n tɩlg yãmba. Bãmb sẽn na yɩ kʋɩlgẽ wã bala paam vɩla sẽn sig n na n vʋʋs n yã tẽngã rãmb tɩ b tar dobs n tũudẽ wã. Qalu, la b yeel yaa Musa, yaa fo Musa, ij'al lana, fo me maan n kõ tõndo ilahan, soab sẽn yaa rʋbga, kama lahum aliha, wa tẽngã rãmb me sẽn tar dobs n tʋʋda, tɩ me rata rẽ. B yĩma Wẽnnaam yella dɛ sã n pa wẽnde ãn n tõe za Yahuda geb sẽn na n tɩlg yãmb yɩla me ne musib kãnga n bõna Firauna, tɩ yãmb meng ne kũumã sẽn dugd kooma tɩ b baag sẽn be beene ket n dar rʋbs n tũ yãmb bala la ij'al lana, maan n kõ tõndo ilahan, soaba, kama lahum, ya bãmb me sẽn tar yaa alihatan, sob-n dãmba. Qala, tɩ Musa yeel yaa innakum, bãng tɩ yãmba qaumun, yãmb yaa zãma tajahalun, zɩlem sẽn wilg rãmba n ket n ka mi Wẽnnaame n ket tɩ yahuda yemr sẽn dat n gom lislaamba yaare. A yeela Sidna Ali Iraq: a yãmb nabiyaam wʋrg ne yãmb dɛ, Muhammad me yaa yaa ne yãmba tɩ tɩ ya wẽn maane fe n ges wa nabiyaam n pak mak zaame, sẽn pak mak bala vẽk n beoogã yãmb sẽn yɩ n loogde dabr Hũnayna la yãmb sẽn yã rʋbsa zɩɩdem dab sẽn data tɩɩs n yagend b sʋʋsa n baood baraka wa, la yãmb sẽn ta tɩɩga tẽng rete nabiyaam yãas ka t'a yãnes fo fãa n dee tõnd sʋʋsa n dogl ka tɩ tõnd me paam bark wa yaab rãmba sẽn da rogenda me yaa sẽn Wẽnnaam la gesgo ned pak mak zaame tɩ yãmb be beed na le ket n dat lagm tɩ la kẽng be dɛ. Tõnd sãn ning ne a zaame yãmb tõnd tika yãmb la wẽnga rãmba yãmb la sẽn pɩʋ mogra tɩ yãmb noogã pa koe tɩ yãmb leb n bas yĩm wẽnde n bod sob n dãmb n na n tũ wã t'a kell n pĩnga yʋgemda d maag n tar zoɛɛ bala tɩ Ali gom n luba yẽnda n tɩ yaa gom kãngã la Sidna Ali sẽn tika Wẽnnaam yɛrs bɩ a yĩnga. Naam, na yẽ tɩ Musa wẽneg n yeelba inna haula, bãng tɩ yãmb ne zãma kãngã vɩla rãmb woto n tũud sob n dãmb ninsã wa mutabbarun, ad yaa bõne, yaa bũmb sẽn na n wã, yaa bõne yaa ma hum fihi, bãmb sẽn be yel ning wã yaa bũmb sẽn yaa bõne gilli, wa batilun, la bẽ yaa yel vɩɩdo, ma kanu yamalun, bõe ning bãmb sẽn da yɩm tʋmda yaood ka laasr wa lobg tũudum tara yaood la. Musa qala, tɩ Musa yeel yaa غير الله, zẽng sẽn pa yɩ yaa Wẽnde, abgikum, la mam baood n kõ tɩ yãmba ilaha, soab n tũudga tɩ tũ n bas Wẽnde, wa huwa faddalakum, la Wẽnd me n yɩɩg yãmba ala alalamin, y zamaana rãmba n pa yaa man sugr n pʋʋs Wẽnnaam baraka yãmb na n pɩʋga mogra wa zĩka n leb n dat rʋs n tũ. Donc yaa rẽ n gɩd Bukhari rat n yeel kaane tɩ sẽn yetɩ mutabbarun ma hum fiha ay khusran. Wilgame tɩ yaa bõne, yaa bõne n be nebã tɩ yaa wa sẽn wa Surat al-Isra aya yopoe: وليتبروا ما علوا تتبيرا ay وليدمروا. Bol yĩng tɩ b na n sãame bãmb sẽn dag n wila wa sãng tɛk-tɛka. نعم، ما علوا ay ما غلبوا. Hadith n paasa 394. Bukhari yeelame: قال حدثنا يحيى بن بكير. A yeelame sosa ne tõndo Yahya n yaa Bukayr biigã. قال حدثنا الليث. Yẽ me yeelame sosa ne tõndo Layth bn Sa'd al-Misri. عن يونس, rẽeg Yunus ibn Yazid nengẽ. عن ابن شهاب رحمه الله, rẽeg Imam Zuhri nengẽ. عن أبي سلمة بن عبد الرحمن, rẽeg Abu Salama عبد الرحمن biiga. أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، طبعا ده جابر يا عبد الله بيغا وين يرد بيبا أيلا: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tõnd yɩɩme n lagem wẽn tẽn-tʋʋma wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ yĩnga نجني, tɩ tõnda tõsdame الكباث. Kabasa, bon, wilgem t'a be laabrãmbã tẽmsẽ a ya wa siba wẽnda wa ãada n yɛ kɩɩs wa mugna la a tẽeda tẽngã wa lelengã sẽn tẽeg to-to wa, la a bɩtame n ya moomde, la a sẽn tolg n bɩ n sobga yẽn tɩ yaa noogã soaba. A tifda pʋ-zabre la pʋʋra zabre la rʋʋdmã bãase a ket n bee rũndã rũndã wɩt wã t'a nebã rɩta. Donc sahaba yeelame tɩ bãmb kẽname lagm Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam نجني الكباث, tɩ bãmb yaa neb sẽn tõsd kabaasa wala Saudi Najiran kote wa bee be sõma tɩ nebã tõsda n dɩ soya zugu. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, la bãng tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma wẽnd pʋʋsg la tɩlgl bee yĩnga yeela sahabsa: عليكم, n kẽngd yãmb tɩ n yɩg meng n dɩ بالأسود منه, kabaasa sẽn tɩ moog n sobga soaba to sẽn yẽnda فإنه أطيب, bal yẽ tɩ yɩɩda yɩlgemda yẽ bɩɩme a yaa noogo a leb n yiisda kom a tɩfdame. قالوا, la sahab sa yeel yaa: أكنت ترعى الغنم? Wẽnda yãmb da gũuda rũmsdɛ bal ned sã mi tɩ kãnga ned sẽn zĩnd weoogẽ, ned sẽn zĩnd weoogẽ wã n tũ rũmsi la a mi tɩ kãnga yãmb da gũuda rũms la. قال, tɩ nabiyaamã yeel yaa: وهل من نبي, la rĩnge nabiyaam bee sẽn zĩnd dũni kãnga إلا وقد رعاها, rallame t'a gũudms bɩ yãmb tara nabiyaam da gũudms bɩ wã ne wa yãmba ne. Donc hadisa yaa sẽn wilgd koɛɛ-koɛɛga tɩ ya wa sẽn yeela sẽn yi wala sabab ninsi sẽn wilgdi tɩ wala kabasa yahud dãmba kẽ wala lagm n taara pʋgẽ wã b yeelame tɩ yaa b sẽn get taaba nebã geta taaba nebã pa get dĩinã ye. Bala bãmba sẽn nan pɩg mogra n yã kirengã rãmb tɩ b tũud rʋbsa la bãmb me sẽn dat rʋbsa n tũ wã. وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam dɩk bõe rʋbsã nonglmã n ning b sũyẽ wã yahud dãmb nonga lagm n taare la b nong tɩɩm soaba n yaool n kis lig-mong la lislaam yãmba ne. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ wẽnda yaa sẽn wilgd fãa noor wʋsgo ãdem-biiga من أسباب الوقوع في الشرك الجهل بالدين والتشبث ببعض أمور الجاهلية. Wilgem tɩ noor wʋsgo nebã sã n kẽesd meng lagm n taara pʋga ya zɩɩlmã n be ne nebã ma nebã tuubo me tɩ yaa dĩin bala yaa pʋʋsgo b ka mi dĩinã loɛɛg baa yembr sẽn manege yãmba ne la b le kẽ be n le yɩ tuubg ning bãmb sẽn tuuba n zã zɩɩlmã yɛl sẽn na n wa dĩinẽ wã n wa sẽb n zĩ yaa tõnd buudẽ wã wã ka maande yãmba ne tɩ yaool n ba dĩinã sagle lislaam me dĩin pa tõe n maneg rallame t'a zãaga meng ne zɩɩlmã yɛla yel sẽn wa fãa tɩ ka zaalem ye yel sẽn wa fãa tɩ a yaab rãmb n yeele dalil ka ye b sãn gẽes yɛta menga yãmb kõ yã ye b yeelame bala tɩ ya bũmb ninga a wata ne merengo bõn-namsã ne taab soka tɩ ning n boond tɩ ka baasa d na wa soka nin-kẽem kʋda n bãnga yʋʋra ka naam la wilgdame t'a yaa halale a yaa halale a ket n bee ne rũndã a rɩtame karen-biisã wʋsg paamda lame n be b laalb rãmbã sooga nonga yaa halale lislam tõe n deelem rɩɩb ning me yaa wa sẽn yeela fo tẽeme n pa nonga ye la nabiyaam sẽn dee wa rɛl fo me boe nonglem kɔ yaa wa yetɩ nabiyaam da nonga pa sɛka wa ninga rɩta ne kom pa sũn kɔ. Ka yẽ la d sẽn gomda ye. Donc hab-haba Wẽnnaam sẽn tʋʋma alayhi nabiyaam da nonga lame, bala a yʋlsda pʋga a le begda rur-kiuug a yɛɛl wʋsgo. Fo sãn da nonga bɩ sẽn kell n dɩka fõ sũnna kẽngd ne tʋʋmde la paam yel-sõmde, tɩ fo sẽn dɩ fãa bɩ tẽ tɩ nabiyaam da nonga lame, rẽ fo rɩɩbã paasda yel-sõmde. Fo me sãn pa rɩta bɩ zãmsa rɩɩbo tɩ yaa sõma la pa yetɩ f sãn pa rɩɩme fo kẽed arzãn ye. Da wa tʋg n dɩk yɛla n za woto ye. Donc yaa rẽn kɩ ka baasame, yaa bũ-ninga Wẽnd sẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam nabiyam da nonga a rɩɩbo. Nabiyam dãmbã wʋsg fãa gill gũurumsi, nabiyam dãmbã gũurumsi ya wa sẽn yeela la pa yʋgma ye, pa nii ye. Nabiyam dãmbã sẽn gũ piis la bʋʋse, bala ya wa sẽn yeela fo yɩl n tõog n zã pesgo n tall la n kẽng n lebg n wa zaabd fo ba lobg dakara kao a sãn pa sugri, bala firfira yaa wʋsgo. A sãn yã zoma a loogame, a sãn yã kooda a loogame, a sẽn dar yɩɩba woto wa n yet n gili nu abga fo mengã na namsame. Donc yaa rẽ n kɩt mosã tɩ nabiyaam dãmbã Wẽnd sẽn dat tɩ b wa zã nebã yĩnga, Wẽnd kɩtame tɩ wʋsgã fãa gil zã piise. Fo sãn tõe n sõog n zã bãmba b yãadmẽ n wa leb kãsema, ãdem-biig pa tar yɛl sẽn namsd fo ye. B yeelame tɩ ãdem-biis koabga ra sabr yɛngo, piis koabga ra sabr yɛngo, la ãdem-biis koabga ned fãa ne ra sabrɔ, bal fo la sẽn na wẽte ka wala fo le gẽesda to. Donc yaa rẽ n kɩte fo sãn tõe n zã piisã n maan sugri ne b sɩ to-to wa fo na maan sugr n zã nebã. Rẽ n kɩ tɩ nabiyaam dãmbã sugrã yɩɩga sẽn ket gilli, fo ka tar bũ ning fo n tõe n maan tɩ namsb wa. B sã n wa tɩ zab dẽ yaa fo sẽn dat n pʋga Wẽnnaam yella, yẽ wã pa n sake alayhim salatu wassalam. Donc Annabi Musa me gũ piisa. Donc yɛla Bukhari n tɩk n na n wa ne kaame Musa gũ piisi wala ayɛra sẽn n togsa wala Wẽnnaam nin-sõnga n yeta gũ yẽ piisa yʋʋma nii: fa in atmamta ashran fa min indi. Fo sãn kell n maan piime yaa yam yãkre n pa modgd ye. Tɩ sok nabiyaamã alayhi salatu wassalam: la Musa sẽn gũ piise ya yʋʋma nii bɩ ya piige? Qala atamma al ajalayni, la jala yiibo sẽn tɩ pida soaba yẽ la Musa sẽn maana a gũ yʋʋm piiga, tɩ yʋʋm fãa kiigo yoobe a reeda pe-raoogo, yʋʋmde a reeda pe-sãdgã, yʋʋm piige sẽn pidame b la rɩka pag n kõ t'a le furi t'a kãaga piisi la a kãaga pag n watẽ a sẽn kolg tẽngã kõoma la sẽn yẽ bugum n kẽng n na n tɩ moka tɩ nabiyaadmã yella wa. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ nabiyaam dãmbã wʋsgo b gũurumsa tɩ yaa sik n meng nebã wʋba nabiyaam dãmba tɩ b yɩ sik n meng rãmba n leb n wʋbba tɩ b yɩ neb nins sẽn na n sõgd Wẽnnaam yemsa, b leb n yɩ bʋgsg la nimbãan zoɛtba ne tõtba, la b leb n yɩ neb nins sẽn na n tõog n bao halala n zãb mense. Mõd pa tɩ n zĩ daar fãa yaa bisimilla bisimilla bũmb ka n tikr ye, fo me tar tikri la b yaool n sõng fo dĩinã n dat la wotone ne sã maanda tɩ pa tɩ n wʋd karen-bug bugum n le maan woto wa fo na n kẽ tɩɩmã sã yaool n kẽ tɩɩm me laasr b na n pãbg lame tɩɩmba, bala Wẽnd pa ra tɩɩm ye. Tɩɩm ya bũ ning sẽn pa manegde sãn pa sãanga lislaam sã n wa bas yik n tɩ b n bao halala n zĩnd tɩ yaa sɩrda gʋlsgo tɩ yaa tõnd manesdame tõnd ba kʋʋde fo n sãam bala wa yẽ bal la sãanga yẽ me la bõe wat nebã weelga weel ned ne nong n taaga pag ne n sɩda wat ne munafigrem la tẽn-kã wẽere n deeg nebã 44 sẽn kãnegd nebã. Yẽ fãa ya bũmb ning sẽn yaa sãang zamaanã pʋgã ned fãa yẽega meng n tʋme la a bao halala. Nabiyaam dãmbã alayhim salatu wassalam bãmb me tʋmame, bãmb me baoome wa b halala kota Wẽnnaam tɩ Wẽna yaafr zũnuba, Wẽna reeg tuubgo, Wẽna gãneg zamaanã laafɩ n kõdo sãn zemsame, Wẽna kõ yel-sõmde sã yũsgame, Wẽna yaafdo. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة سوكرون دوا كان يعني دار سوكري كفام لك زغو ne mi tɩ sokra sokrame tɩ bãmb yaa neb sẽn be karen-doogẽ wala bãmb be karen-doogẽ a bãmb kẽng n na n dɩ kaaga zãma la bãmb sãn kẽng wakat fãa gilli wilgame tɩ b yikda karen-biisa ma b yik wala zãma ning sẽn be be wa tɩ b yik yãas yĩngre bãmb waoor yĩnga tɩ bãmb me sokd n gete rĩnge tʋʋm kãnga a zɩma ne diinã bɩ dal bãmb pa rat n wa tʋm tʋʋmde tɩ yũsgda ne diinã ye. Rẽ n kɩ tɩ lekr sẽn be beene yaa d bãng tɩ yik yãnse n waoog neda. Yẽnda pa zemsẽn ne diinã ye. Wa ninsaal sẽn wã ned sẽn wate tɩ b yetɩ bisimla tɩ mora zagla n wate maana ba zagla tɩ nebã fãa yik fo sã wa pa yik masã b geta fo ne gesgo tɩ fo yaa ned sẽn yaa tõtre yẽ ya bũmb ning t'a pa zemsẽn ne diinã ye. Sã yik n seg ned yaa toore, yik n yaas ned wa yaa toore. Bala yãmb sãn gese Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam Saad bn Muaz b sẽn wa n tɩ rɩka misr wã Bani Kurayza zabra n na n wa ne wã bɩa Bani Nadira. Donc b sẽn na n wa ne wã b yeelame tɩ wakat kãngã mikame t'a menga zomba bãnga n da yaa sãn pʋgr soaba. Wẽnnaam tẽn tʋʋm yeela sahabsa qumu ila sayyidikum a yeelame tɩ yik ya n seg y zu-soaba yãmb taoor soab la woto yãmb sãn sɛga n sika n yãaga n ware n yaa alqiyamu lahu yãmba ne alqiyamu ilayhi n ya yik n babsa n tɩ talla n wa n yaa toore la amma walqiyamu lahu fo menga yik n yãlg pa na n kẽng ne ye yaa sẽn yik n tɩ rẽnd n yãas wotone wa na n dɩka gagda buwa nebã waoor yĩnga tɩ sãn pa yẽ zĩnd n yetɩ yãmb zĩnd tɩ yãmb yaool n zĩnda n yaa waoog meng sɩfo rẽ n ket hadith wa me maneg Imam Ahmad musnada Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam yeele man ahabba an yatamassala lahu nnasu qiyaman falyatabawwa ma'adahu min annar ned sã n nong n dat wakat fãa nebã yik n yãna selle tɩ yẽ sã n watẽ yãmba ne la yẽ nonga n dat tɩ nebã yik wakat fãa ba soab yãka zĩnd zĩnd tɩ yaa jahannam bugum. Wẽnnaam yaam togs hadith man Imam Albani manegra. Donc yaa rẽ n kɩte wala karen-do tõog noor wʋsgo la ned sãn wat n na n kaa karen-biisã n yaa wa nin-sãanga karen-saandãmbã wubdo kamba tɩ b yik yãlse tɩ b yik yãlse neda waoor yĩnga sã n fo menga n dat n waoog fo rẽnda fo kẽe pʋlem-beedã pʋga yẽ yaa gɩdgre la sã karen-doogã lame n wubb kamba fo pa mi tɩ ye tɩ b yik n yãla fo yĩnga fo ka na n yell pʋgẽ ye la tẽeda karengã rãmba tɩ yel-kãnga dĩinã pa pẽga ye dĩinã ka pẽga tɩ b yiki n wa wã ãdem-bii ye ãdem-bii yikde a roagda wala fo baaba sã n watẽ fo yikde n segã lame n yãaga wa fo karen-saamba fo segda lame n yãaga wa fo patron fo sega mobil n tʋʋg wa n yaa toore la fo yiki nebã yiki ye yiki ye t'a waame yiki ye bo tɩ b neka tɩ gõe tɩba tɩ yãmb yõk taab n yaa sɩɩ fo sã wa pa yik la b yetẽ la y wẽn tar yõ soaba bon yella b sẽn baood na n dogl fo wa bala fo ned fo yaa ned sẽn yaa welgda yẽ dĩinã gɩdga yẽ soaba. Donc ned sãn nong n dat tɩ b yiki tɩ yaa yẽ waoor yĩnga yẽ sogda ne sagl man ahabba an yatamassala lahu nnasu qiyama la nabiyaam wilgame ned ning sẽn nonga n dat tɩ nebã yik n yãla yãmba ne la yẽ waoor yĩng daar fãa nebã sẽn yaa sãn pa yẽ n kõsore falyatabawwa soab yãke maq'adahu a sẽn na n zĩnd zĩig ninga min annar tɩ yaa bugmã n kɩ daare. Donc yẽ bũmb ning sẽn dat d neb taaba tɩ yaa bãas n bee pʋgẽ woto Wẽnnaam tõona yaafd zũnuba n wẽna reegd tuubgo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in.